Very good. Juju Ekwensu, good for you. Your gaba gobo gubu gubu, e go less now. The truth is finally out. They don leak your secret now. Come out. Everybody now know your secret. They say if breeze blow, fowl nyash, e go open. My people, you all can bear witness here. Because people dey quick forget something o. Mommy Rita talk something one day for national TV. He said, Juju Ekwensu. He said the belle and pikin wey you dey born, he say na Alhaji give you belle. He said, Juju Ekwensu, why you dey lie? You say pikin na our own. We tell you say bring the pikin give us. Make we carry am go do DNA test. You said no. You no gree. But you dey insist say na we get pikin. This is what we call bonsha. He said, no, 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 no. Pikin no be we get am. Juju Ekwensu dey insist say na dem get the pikin. My country people, make una come follow me see wetin person e dey do person. Una need to follow me see wetin human beings dey do to their fellow human beings. That's why we call the whole matter bonsha. Before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of una. According to your time and location, you are all welcome back to Angela G Smith TV. If you never subscribe, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like my video, guys. There's love in sharing. My people, wahala dey. There is gbas gbos. And there is woto woto. Who no go no know. Only the person wey go na him know. Una all will fail. Una go lose. Go and mark it. Since una say una no go allow person drink water, put cup for ground for this town. Una lie full everywhere. Guys, Juju Ekwensu and Obi is a boy. They carry pikin go the family, say make they come add their name, put for all the wills. My people, na so Lincoln sit down dey look them. Him papa come call for family meeting. They come call emergency meeting. As they come call emergency meeting, the guy come dey surprise. Yeah. What kind of emergency meeting be this? What kind of family meeting be this? Wetin happen? My people, before we know wetin dey happen, their papa say make everybody come. They wan rewrite everything. Wetin una dey rewrite? He said, we. He said, okay. They will cut down everybody again. As they cut it down, they'll take here, take here, take here, take here, take from everybody half, half. They want to carry and give Juju Ekwensu two children wey e get for Obi is a boy. Because Juju Ekwensu told Obi is a boy. Obi is a boy now told grandfather. Say, Papa. He said, yes. He said, time don reach o. Wey e be say they go share give Juju Ekwensu and his children o. He said, yes, na true. Time don reach. Na e say yes. Say time don true true reach. My people, something dey happen for this life. Really. Things true true dey happen. Because the kind woto woto and gbas gbos wey e dey for ground as me dey talk, we no know how e go be. And we no know who go settle the matter. My people, Obi is a boy. You know. No be say you no know. You know very well say this pikin wey dem dey talk so, no be you get am. Why you go allow your papa come disgrace you like this for a family meeting? You for suffer, eh? Keep quiet and enter house. Nobody go know this secret. But because you allow Jude Ekwensu to push you, we can now expose everything. So when they call the family meeting finish, now they come invite everybody. So Link come, come, come. Cause yeah, why Papa dey call everybody? Papa say yes. The reason why they call everybody is because of Jude Ekwensu children. And that one say yes. Wetin happen to Jude Ekwensu children? He said yes. Say it's time for them to get their way. So make everybody come sign. Now he say everybody sign. Say yes. She say, Papa, say yes. Are you for real right now? Papa say yes. Say, Papa, I don't know wetin Jude Ekwensu take do you, but whatever he do you, I go beat am comot for all of una body right now. How Papa come say, hey, my son, what are you talking about? I say, this one no be my son. What are you talking about? Papa, you know very well wetin I dey talk. So this one no be my son. What are you talking and what are you not talking? My people. He say Obi is a boy, but should I talk? Do you want me to tell everybody? Obi is a boy, they give am sign. They give am sign. The brother of America say, what are you people talking about? Talk! His sister say, talk. The Christmas say, talk. Obi is a boy say, can I see you outside? Can I see you outside? Now can I say, ah, don't do what you want to do. Now I say, wetin I want to do? He say, can I say something? He say, eh? Can I say something? Is it your name? He said, no. I said, so why are you calling me outside? Say, make I not talk wetin I want talk. How dare you? I have the right to talk if I want to talk. No be you go tell me say make I not talk. He say, yes, na true, but I say, but what? So please excuse me. Allow me to talk. And I said, okay. Make no vex, make e talk. I said, thank you. Now, my people, something happened. Obi is a boy brother, which is Linus here. Obi is a boy, say yes. Use your mouth, tell this family, say no be you get pikin. Ozugbo. You see, eh? Use your mouth, tell them before I start confessing right now. Your doctor, nobody have heard this. Jude Ekwensu, I never even tell you. Your doctor, the day where your Obi is a boy want to donate Obala for pikin. Obala did not match now. Jude Ekwensu, he say Obala did not match. Obi is a boy. The doctor not tell you say Obala not match? He said no. Say Jude Ekwensu. So you not tell us say Obala not match the children one. Jude Ekwensu keep quiet. He say, my people, make I explain for una. He said these two children dey sick very, very serious. They're almost dying. Dem tell Jude Ekwensu go call the papa. Make dem for donate obana. Give the children, blah, blah. Now Obi Ezegbe come tell the doctor say, "I am here now." Na him doctor carry am take obala. As dem test am, test the children own, e no match. Jude Ekwensu now run comot, call him mama say, "Yawa don burst o. This man obala no match o." Mama Jude Ekwensu come run go the man place. Come go beg the man, pay the man 1 million to come donate obala through the back door, give pikin. So now the man come donate obala, give the pikin. And you know the person wey I dey talk inside Nollywood industry. You dey look, you no talk. So, na so the pikin take well. Obi Ezegbe, you no know. You say it's not that well. Ah, Jude Ekwensu, you no tell am. They say Jude Ekwensu keep quiet. The second one, now I tell them say, okay, I never want talk this one, no. The boy wey come fight you for Abuja, when he tell you say na him get am, shebi you dey follow am dey fight. He say, when he go do DNA, match you. Hey, they say family meeting scatter. Family meeting scatter. Everywhere was shaking. Say what? What are we hearing now? How come nobody told us this? How come we don't know all these things really happen? How come? But everybody dey ask, how come, how come? Question, they say, make everybody ask. He say, make everybody calm down, make him talk. Jude Ekwensu, quote me wrong o, before I go start o. Because I can carry on, I carry on, carry on. The belle wey comot, wey you get, follow this one. Who get am? The trailer man wey you buy, na him get the belle. You chop that man money, chop that money, promise am to give belle. That man tell you say him wife, him no born o. Na that belle he get. After you chop the man finish, when the man come say he wan come tell Obi Ezegbe say you get belle, wetin you do? You carry the man go native doctor, they kpai the man. Make I keep on talking. Na him kiss me say, ah, my son, talk no more. Nobody is giving them anything. Nobody is hiding anything to them. Nobody is contributing to them. That they lie. They are not going to get anything from anybody. My people, they come begin dey beg Nicholas abeg for his time wey they take waste time come here. Make he abeg, make he no vex. My people, wahala dey for ground. Gbas gbos and kasala full everywhere. As me and you dey talk so, meeting scatter. Obi Ezegbe dey shout. Obi Ezegbe dey rake. Na so he go do this, na so he go do, na so he go do everything. He no go gree. They say, sit down there, you do nothing. Mumu, you sit down. This woman dey carry different different people belle dey give you. Na say, mumu, you sit down there. This woman dey carry different different belle come dey give you. You no know. Or there. Na I tell her say, for your information, come. Nobody is giving any weed to anybody. Nobody is giving anything to anybody. You lie. All of una fail. Woto woto. My people, e scatter meeting, you will not believe it. Meeting scatter. Make una abeg follow me share this video. Follow me, share and love and like. And try to leave your comment for comment station. E scatter the table leg. Obi Ezegbe dey cry. Jude Ekwensu say he wan go carry deity. He wan go swear. Na lie. Na Obi Ezegbe get. I say go and bring any juju from anywhere. I'm ready for you. He say, "Go anywhere and bring. I'm here waiting for you." My people, wahala dey. Make una follow me share this video, I beg you. Love and like it o. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody.